here, and you're very lucky to be able to see him today. And his work is very difficult to describe, and he's gonna do it better than me, of course. To me, it's a mix of absurdity, poetry, humor, and it's also a mix of animation and live action. And he was so influential that he inspired Quentin Tarantino himself to create the animation sequence of Kill Bill. So you know how it works. He's director of Shark Skin Man and Pitch Hip Girl, for example, Party 7, and of course Taste of Tea, which we all screened at the festival, and more. He's artistic director and screenwriter of the film Red Line. He's gonna, after this conversation today, introduce two more films at the festival tonight: Red Line at 7:15 and Funky Forest at 9:45. But I'm gonna drop the mic and please welcome, with our very talented Bastian Merizon, the moderator, please welcome Katsuhito Ishii. Mise en place. We have to plug in the ear. The whole conversation will be in English, as you know, and in Japanese, obviously. Thank you very much for being here. Thank you, Pierre-Yves, for the invitation and the introduction. And thank you, Mr. Ishii, for being here. Are you ready? Yeah, thank you. ありがとうございます。皆さんありがとうございます。来ていただいて。 How were the last days at the NIF? Did you enjoy them? はい。いや、めちゃめちゃ楽しかったですね。まあまあ、ここがすごく美しい場所だというのもあるし、やっぱりその古い建物がディティールがめちゃくちゃあるんで、見てて全然飽きなくて、まあ自分の映画をこう見直せる機会もいただいて本当にありがとうございますという感じでございます。Perfect. Let's start. Are you ready, audiences, for this little conversation? Okay. Yeah. Perfect. 気軽にね、気軽に行きましょう。俺がね。All right. For this masterclass, it's going to be very casual. As you can see on this picture taken from one of the anime series you did, Hal and Bone, you can see, Bastian-like little being with a microphone and the audiences with a lot of binches, like they say in Switzerland, beers. This is a casual conversation, but there's still a guideline. Very simple, so everybody can follow. In three parts called origins. Where are you from, Mr. Ishii? And second step, filmography, just browsing through all the films you did and the differences. And the third part, focusing in the animation, because there's quite some kind of animation. I have to say, your movies are beautiful, beautifully looking. This is going to be a PowerPoint which is very ugly. It's like... No problem. All right. I didn't have Takeshi Koike to do my PowerPoint, so it's really me. Sorry for that. Okay. No problem. Okay. We start with the origins, and since we are not at ease and very nervous, both of us, I propose a little game for your origins. してますね。はい、ゲームね。I will show some pictures. Which go back to your childhood? はいはいはい。Okay. そんなのあんの Baby photos. そんなのあんの I contacted your family and they sent me some stuff. No, let's see. Very quickly. Let's go. 新潟、千葉、東京、埼玉、
大宮。おお、よく調べた。よく調べた。いやいやいや。いやいやいや。Why did I show this quite beautiful pictures of cities in Japan? Could you tell us what's the story behind those pictures? これはその最初の新潟は僕が生まれた場所ですね。で次に出てた千葉は、引っ越して3歳から何歳ぐらいまでいたかな。でその後に何が出ましたっけ、埼玉ね、埼玉大宮。それ埼玉大宮は、12、3歳ぐらいから20歳ぐらいまでいましたね。そこ、まあ、でもだから大宮が一番青春時代が濃いですね。この町で僕バイトしたりとか、まあ、遊んだりとか恋をしたりとかたくさんしましたね、この町。よく調べたね。何よこれ。はい。Yeah. Let's see about the follow-up. And Mr. Ishii, please speak in the microphone for the translators. Just to not forget, so they can hear you. Very. このぐらい、この感じね。はい。了解、了解、了解、了解。Are you ready for the next picture? Yes, yes. Baby picture. Yes, yes, yes. Oh, Astro 球団。よく調べたね。これはあの僕が、うち結構厳しくて、あの漫画読んじゃダメな家だったんですよ。あのだけどあの小学校の 2年生かな、3年生のあたりの時、電車に、両親と一緒に電車に乗ってなんか移動してる時に、この漫画を誰かが読んでたんですよ。ですごい興味を持って、あのこればっかり書いてた、家でずっとこれを書いてたんです。これ日野久一っていうその人なんですけど、主人公の、それ日野久一のその顔を書いてみたいなことをしてましたね。だそっから僕絵が描けるようになったんですよ、この漫画のおかげで。この漫画を模写するおかげで。でここから僕が何か物を書いて、何かこう何かを伝えるっていうのがあの始まった記念の漫画ですね、これ。はい。You really started with a drawing quite simple, and very quickly you took other references to do paintbrush and really increase. And like this is よく調べたね。そしてまあまああの時系列いきます。まあ僕絵が下手だったんですけれど、さっきのアストロ球団を描いて、そしたらね、親がもうそんなになんかすごいいっぱい描いたんですよ。そんな好きだったらそれだけは買っていいって言われて、でまあそれでその漫画本から模写を始めて、まあそれは白黒ですよね、鉛筆で白黒で。でこの宇宙戦艦ヤマトっていうんですけど、これはでこれ僕はそのさらば宇宙戦艦ヤマトっていう映画のポスターがありましてですね、そのポスターカラーなんですよ。でそのカラー の絵も模写することにしたんですよ。そこから僕はあの色をつけたあの絵も描けるようになったんですよ、このヤマトのおかげで。はい。All right. Thank you for everything. Yeah, yeah. Ready for the follow-up? こちらこそ。どうぞどうぞ。おお、松田優作。これはその僕はずっとオタクだったわけです。今聞いてた通り、まあ絵を描いてその色がつけられる絵を描けるようになって、それが小3か4ぐらいかな。そこからも完全にオタクで、まあ絵も描けるし色もつけられるってことで、そこからセル画ってアニメのセルってあるじゃないですか。それに興味を持ってですね、その大学生、僕小学生だったんですけど、大学生相手にそのセルを売ったりとか買ったりみたいな、それすごいオタクな話ですけど、あのやってましたね。でその中であの全然実写が興味なかったんですけど、松田優作さん のドラマを見てた時にめちゃくちゃこの人うまいなと思ったんですよ。僕あの日本人の役者でその子供の頃芝居がみんな下手だなと思ってたんですよ。あのなんでか分かんないけど、だけど松田優作さん見た時はあれこの人なんかアニメ見てるより面白いかもっていうふうに思って、そっからアニメじゃなくて松田優作を追っかけるようになったんですよね。そのきっかけ、それは実写が好きになったきっかけになった、方です。 And very strange coincidence actually、he was the one who inspired Spike Spiegel in the Cowboy Bebop series. はい、はい、so actually、はい、はい、animation and reality in cinema、You didn't know? あ、知らなかったです、知らなかったです。Okay. そうなんだ。 Perfect.
Il n'y avait plus de traduction. Est-ce que tout va bien en cabine? Est-ce que vous avez bien eu la traduction? C'est juste moi qui... Ouais. Ah. On relance la traduction? Et en anglais? Est-ce que, spectateur, vous avez eu la traduction en anglais? Non. Il nous manque la partie anglaise. Sorry, sorry, Mr. Ishii. Mm-hmm. Just technical thing. Ah, yeah, yeah, yeah. It's okay, it's okay. No problem. Okay. Okay. Thank you. Let's see about this building. Ah, これ武蔵野。ああ、これ僕が行ってた大学ですね。これでもね、新しくなりすぎて、もう僕が知ってるムサビじゃないですね、これは。僕が知ってるムサビはなんかこう芝生があって、こう灰皿がいっぱい置いてあってみたいな、そんな感じだったんです。僕が行ってた頃はですよ。行ってた頃はそこでミキ君はその僕ら8ミリ持っていろいろ撮影してて、ミキ君はもうすっぱだでもう、ま、全裸になってタカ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 とかってこう四つん這いでこう行くのを僕たちがこうやって追っかけて、そのなんか人間犬現るみたいなそのあの犬なんだけど人間の形をしてるやつが現れたぞみたいな、そういう短編を撮ってましたね、なんかねはい、そういう思い出があります。Okay, what was the major influence you had from the studies there? What did you really learn? What would influence your future work from what you learned there? ですね、僕大学ではそのバンドばっ基本的に先生の言うことは一切聞かなかったんですよ。基本的に何も信じてなくて、先生をに会いたくて大学に行ったんじゃなくて、僕は女子と出会いたくて行ったんですよ。で、美大って2つ受けたんですよ。あのムサビとタマビで、タマビの方がレベル的には全然高いんですよ、美大のレベル的には。だけど女子が少ないで、ムサビはむちゃくちゃいたんですよ。それでも両方受かったからもこっちにしてるっていうのがありまして、ここで勉強したのはあのパンクバンド の歌の練習をしましたね。そのバンドライブをやったりとかで、大学3年生の時に、ゼミというか専攻で小栗浩平さんっていう映画監督が教えてくれることになったんですよ。僕はその映像をデザイン科だったんです。そう先生です、これ僕の先生ですね。でむちゃくちゃ怒られてて、なんかとにかくシナリオ書いてもコンテ書いても毎回怒るんですよね。で怒るとこの人20分ぐらい何も喋らないんですよ。でずっとビール飲んでこの人授業してるんです。ビール飲みながらこうやってこの僕のシナリオとか見て、こんな会ったことあんのかこんな変なやつみたいな、変なやつ出るじゃないですか、会ったことないのやつを書くなみたいなこと言われてはあ分かりましたみたいな感じで怒られてましたね、はい、いい思い出です。で小栗浩平先生が僕に教えてくれたのは、映画はカット終わっちゃダメだって言われてて、もう最高の映画は最初から最後まで引きで終わるやつだみたいな、そんな映画作ったことないじゃんあんたみたいな感じでだけど引きが多いんですよこの人の映画は。でカメラ絶対動かさない、だからそれをやれみたいな感じで言われて、そういう学びをしました。You didn't learn anything from him at all actually. You did really fast cuts afterwards.いや教わったんですよ。それまでの僕は本当に、ただのそのアニメとか映像とかその時流行ってた映像好きだったんで、そのやっぱりその好きなように編集して、まあ、アップがかっこいいからこう撮るみたいな感じで撮ってたんですけど、まあ、それがダメなんだなっていうか、そこになんかこうまとまりがないのはずっと感じてたんですよ。だけどその小栗さんが言うこともよくわかるっていうか、何も起きないのに寄ったりとか引いたりとかバカなんじゃないとかって言ってて僕たちのことを。で普通のドラマとか映画どうなんだって言ったら、それもいまいちだみたいなこと言って、じゃあ俺たち何を学んでんだみたいな感じになったんですけど、だけどまあ小栗さんその時カンヌでグランプリ取ったんですよ。でその時ポール・バーホーベンのワイルド・アット・ハートもなんか同じような感じですごいいい賞を取った、2人なんかダブル受賞みたいな感じで取ってて、そこで初めて、僕ポール・バーホーベン大好きだったんですけど、そこに並んでおる小栗浩平さんがいたから尊敬したんですよ。小栗浩平この人は多分すごいんだなっていうだからちょっと僕も引きの絵をちょっとこうしっかり撮ったりとか、そういうことを始めましたね、そこから。 Thank you so much.Yes, Koigi Oguri, it's the director of the Buried Forest, La Forêt Oubliée, some might know. And 一番これがおすすめですね、Sleeping Man っていうんですけど、
これ主人公寝てるだけなんですよ。ずっと寝てるだけなんですよ。で特に何も起きないんですよ。だけどめちゃくちゃ面白いんで、もし機会があったら見てほしいですね。めちゃくちゃ面白いですよこれ。本当に何にも起きないですよ。アクションとかないんですよ。何にも起きないんだけどめちゃくちゃ面白いんですよ。それ見ればわかるんですけど、ちょっとしたことなんですよ。なんかこう庭でちょっとこう竜巻がこうシュワッとなったりとか、そういうのを撮ったりとかしてるんで、それ CG なんですよ。なんかそういうのとか、なんかこの寝てる人の顔の中にこう虫がちょっこう入っちゃってみたいな、そういうシーンとか、その虫も CG だったりとか、その CG の使い方がすごいいいなみたいな。あとなんかその狙ってる絵とかがすごいいいんですよね。とにかく僕はだからこれを目指してるんですけど、なかなかいけないですね。Perfect. Thank you so much. Thank you. Next picture, Tōku Shinsha Film Corporation. Leaving university, going to work to earn some money. そうですね、大学の後にですね。はいはい。トークシンシャには中島真也っていう、そのカンヌでそのコマーシャルのグランプリ2回取ったすごいちょっとモンスター級の演出家がいるんですよ。でその人がムサビに来てなんかこういろいろ講義をした時に、僕それまではなんかピンク映画っていうんですけど、そのいわゆるそのポルノみたいのがちょっと撮りたかったんですよ。でなんかそういう日活とかに入ろうかなと思ってたんですけど、その中島真也さんの話を聞いてたら、なんかすごくなんか現場がすごい楽しいと、なんかすごくなんかこうなんだろう、華やかな感じだっていう。ですぐ撮影も終わるし、なんか可愛い女の子もいっぱい撮影できるみたいな感じの話を聞いてて、こっちの方がいいんじゃないかみたいな感じで少しずつ思ってきて、で日活にちょっと電話したんですよ。募集してますかって聞いたら、随時募集してますって言われて、随時かと思って、随時だったら大学に行く必要ないよなと思って、でここは結構入るの大変そうだったんで、ここを受けてみたら受かったんですよ。はい。はい、そこからちょっと下積みもしたりとかして、1年後91年に入って、92年ぐらいから CM ディレクターになって、そこからも月5本ぐらいコマーシャルを作る日々が始まりましたね。はい。 And just to add, Pinko Ega, it's not like porno as we define it, it's erotic movies. So he didn't want to launch his career as a porno director.To put it on new porn? No, it's just erotic films. Yeah. So this. Oh, you started commercials in 1992, and I will try to launch something. Oh yes, you worked for big companies like this one, like this one, and like this one. This is really ugly pictures I put there. Oh my goodness. And.We're going to launch a little commercial in very low and bad quality. Yeah, nice, nice. Yeah. 誰だ？もしもし。なんで俺のアドレス知ってんの？君のお父さんが教えてくれたよ。は？おい。いや、おいじゃなくて。いや、いい人だよ、この人は。FMV でブロードバンド。息子をどうかよろしくお願いいたします。承知しました。何頼んでんの？Very short, because commercials are generally 15 seconds or 30 seconds. そうですね、そうですね。And the thing you really didn't like was to work with actors. あ、そうです、そうです、そうです。よく調べましたね。最初は人がちょっと苦手だったっていうか、すごい緊張すぐするんで、資生堂とか化粧品のコマーシャルがやりたかったんです。その商品を撮ると人じゃなくてなんかこう物を撮るみたいなのがやりたいってずっと言ってたんですけど、もう結局失敗してもいいからお前やれって言われて、それでなんかいきなりジャニーズのアイドルのすごい立派な人から撮んなきゃいけなくなっちゃったりとかして、僕だからあまりにも緊張して、汚い話ですけど、1週間前ぐらい血便が出たんですよね。なんかね、これ俺死ぬんじゃないかと思って緊張しすぎて、だけどなんかもう失敗してもいいってなんかみんな言ってくれて、その会社の人たちが上司とかが何だったら失敗しろみたいな感じで言われて、いやいやまあねみたいな、そこまで言うんだったらみたいな感じで、その初日の演出の時にも会社の人たちみんな来てましたね、なんか見てて。でもなんかそれがうまくいったんですよ。でそこからまあ普通に、まあ資生堂の CM もやりましたけど、まあタレントっていうか、そのタレント CM をやってっていう依頼がいっぱい来るようになりましたね。はい。
それからだんだんその人と会っても緊張したりとかが少しずつ減っていったみたいな感じです。はい。But one thing to get around was also to put some animation in your commercials. And you still were drawing, and you started to put animations, and you became quite famous. そうですね。As the director who puts the animation in commercials. そうですね、そうですね。あ、よく調べてましたね。92年って CG とかがまだなくてですね、今だとこうタイトルとかこう動かすそのソフトとか動かしたりするじゃないですか。だけど当時って誰も動かせないというか、やっぱそういう編集機がなかったんで、だけど僕はずっとそのアニメの勉強しててアニメを書いてたんで自分で、なんかそのタイトルを自分で書いて、そのまあこれではないですけど、もうかっこいいそのなんていうんですかね、あのタイトルの出方とか自分でアニメで書けたんで、でそれでこいつ書けるの一人しかいなかった、僕がその頃ってその CM の業界でそういうタイトル枠ができるのが、それですごいいっぱい仕事来たんですよね。だからそれはアニメをやってたおかげでなんかすごい良かったなと思いましたね。大人たちのね仕事に貢献できてなんか、はい。I've got a commercial which is shot a little bit later on in 2005, I think, but it's an animation commercial made by you. Extrait, attention technique. Let's try to launch it. まあこれね。これはまあ滑らかなバージョンで見るとすごいかっこいいんですけれど、これちょっとカクカクしてましたけど、これはキリンレモンの CM 頼まれて、そのまずキャラクターから頼まれて、しかもなんかむちゃくちゃで、このキャラクターがやってるスポーツまで考えてくれとか言われて、なんで俺がそこまで考えなきゃいけないんだと思って、なんかその企画した人が偉い人らしくて何もしないんですよ。だから偉かったら全部書いてくれって言うんだけど、まあでもなんかとにかくいや書いてくれと言われて、まあまあじゃあスポーツから考えて、そのキャラクター考えて、ユニフォーム考えて、だすごい時間かかりましたねこれは。それで契約書を交わそうとか言われて、お前でも何もやってないじゃんって言ったんだけど俺が半分もらうみたいな感じで、その企画の人がなんか変なあれでしたねこの CM。Perfect. And Mr. Ishii, I downloaded it illegally, so it's very low quality. Normally it's really fast and action-packed. I'm sorry for the bad quality. Yeah. Don't download illegally on the internet. Okay, I have a very last one because it's very YouTube funny. でも見れますよ、探せば。I did take it from YouTube. 私たち付き合ってもう3年でしょ。うまい。何バナナ食べてんの。ごめん。そろそろ実家の親。うまい。何バナナ食べてんの。あ、ごめん。私だってもうそんな若く。うまい。で何バナナ食べてんの。ごめん。3年も付き合ったらそろそろ生理。うまい。聞いてる。分かった。じゃあ言わせてもらうけど、私本音は去年ぐらい。うまい。てかまだバナナ食べてんの。つまり私が言いたかった。愛してるよ。え？ね。うん。バナナバナナバナナはドール。あ、そうですね、こういうのも僕はスマップの香取さんっていう方なんですけど、この人当時今はスマップ解散しちゃいましたけど、その日本にそのジャニーズ事務所っていうすごい事務所があって、そこにスマップっていうすごいアイドルタレントがいましてですね、めちゃくちゃ売れてたんですよ一時期。それでやっぱりその監督もちゃんとした人じゃないと全然やってくれないみたいな感じがあって、だから僕もスマップ担当みたいな感じでそのスマップの人たちの CM をがどんどんやってましたね、この当時っていうか。今見ただからすごい作りすぎてて、これ途中まで全然覚えてないですね、誰が作ったんだろうみたいな感じで見てて、途中でこのパカッて開いたところで、あ、俺だみたいな感じで思い出しましたね、はい。Yes, this commercial is from 2008, and I put it here because it's work with actors. はい、はい、
and animation, mm-hmm. so the perfect combination. Mm-hmm. And it's 2008, so already mm-hmm. did Taste of Tea and Shark Skid Man and everything. And you really can do a link between what you did on cinema and the commercial. Mm-hmm. Mm-hmm. Did both influence you, like commercials influenced your movies and your movies influenced back the commercials? あ、もう全然ありますね。だからその、まあ、CM って、まあ、ちょっとだけ予算があるんで、その CM の方でいろいろテストをしたりとか、その映画で組むときにこのスタッフとやろうかなみたいなのは結構こう CM をやりながら探してったっていう感じですね。はい。Perfect. Thank you for the translation. Let's move on.And then this happens. Un petit extrait. Be careful with the sound. Let's go for it. Perfect. そうですね。I cut it so harshly. But everybody knows already, this is the opening sequence for Shark Skin Man and Peach Hip Girl, your very first fiction feature in cinema. We are in 1998. How did you make, well, how did you come to make your first fiction feature for the cinema?あ、はいはいはい、それはですね、この前に作った、自主映画の8月の約束っていうのがありましてですね、まあ本当に自主映画なんで大した、まあ僕は好きですけど、多分みんな見ても面白いかどうかちょっとわからないんですけど、でそれがですね、夕張映画祭というところで一応グランプリみたいのをいただきまして、東京の銀座の劇場で夜だけかかることになったんですよ。だからそこでまあ何にも気にしてなかったけど、いきなり商業映画デビューをしてしまってるんですけど、まあでも自主映画だからそこはカウントにしないみたいな感じで、でそしたらその次に何を作りたいかっていうふうにある雑誌のあのところから取材を受けてですね、それで次とか考えてなかったんですけど、もしやるんだったらっていうことで、まあ漫画一冊で終わってたサメ肌男と桃尻女っていうコミックがあったんで、それをやりたいっていうことで、そこからそしたらそれが原作者に伝わってですね、その記事がで、石井さんがやりたいんだったらちょっと石井さんでやってくださいよっていうオファーが来たんですよ。原作っていうかその漫画家の方から来ましたね、それ。その And how was this experience? Were you really at ease doing a first commercial, well, not commercial, independent movie, but at least a long feature? そうですね。結構大変でしたね。なんで大変かっていうと、その一回その絵コンテを描いたんですよ、僕。その漫画に沿った僕がやりたいような感じでその絵コンテストーリーボードを書いたんですけれど、それが元に書いたのはトゥルーロマンスっていう映画、皆さんよく知ってると思うんですけど、僕トゥルーロマンスみたいなこうなんていうんですかね、手持ちのバンバンこうアップばっかり撮ってみたいなやつやりたかったんですけど、ちょっとこう小栗浩平さんの顔がちらっとこう浮かびながらそれはやってたんですけど、いいのかなとか思いながら、それじゃやっぱりそのプロデューサーからこんな、まあ、絵コンテを見たからプロデューサーは分かるんですけど、こんなの作れるわけないじゃんみたいな、この日本の予算でこんなの無理だよみたいなことを言われて、もう1年ぐらい書いてストーリーボード書いたんですけど、だからカメラは動かすなって言われて来たと思って三脚を使って撮れって言われて、分かりましたっていうことでもう一回書き直したんですよ。じゃあカメラが動かないっていう設定で
引き絵があって、まあ、じゃあこっちから撮ってこっち、まあ、基本的なあの撮り方で撮ろうみたいな感じで、だからそこですごい小栗さんに習っててよかったなっていうことが出てくるんですよ。そういえば小栗さんそんなこと言ってたなみたいな感じで、じゃあこうやって撮ろうみたいな感じで、その時ちょっと参考にしたのはソナチネですね。あの北野武さんが撮ったソナチネっていうすごい面白い映画があるんですけど、それがやっぱりそんなにカメラが動いてなくて、そんなカット数も多くないで、薬剤映画っていうちょっと共通点があったんで、参考にしながらあの2回目のストーリーボードを書いて、こうだから2年ぐらいかかりましたね、ストーリーボード書くのに。それでやっとそれが通ったと、これで作ってよしみたいな感じで、それでこの映画ができたっていう感じですね。Perfect. Just a very general overlook about your filmography. I put almost all your works in the orange color. This is really your fiction features, your long fiction features. And in the white color, it's your animation work. We're going to talk in the third half. Actually, you just did 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 long features, and three of them are collective works, meaning co-directions. That's about it, but they're really, really different. And as you said already a few words about the Sharkskin Man, Asano Tadanobu, like we almost never saw him after he became worldwide famous. And for the equality, I put a girl also, voila. Party 7, this is your second movie. So 1998, Sharkskin, Party 7, 2000, 2 years in between. First one was manga adaptation, second one original script. So you were moving on step by step and trying to make also your own story, right? そうですね。質問は何でしょうね。それ質問は何だっけ。The question is actually first was manga adaptation, second one is original script. You, it seems like you step forwards as a director actually. Gaining confidence and trying more things, telling your own stories.そうですね、そうですね。ただサメ肌の方も、まあ、原作はあるんですけど、その今山田とか沢田とかちょっと変わっあまりにもこう唐突に変わりすぎてるキャラクターっていうのは実は漫画にはなくて、もっとこうストレートなアクション、漫画だったんですけれど、まあ、それだとやっぱりその映画の尺に持たないんで、オリジナルのキャラを入れた時にどうなるのか、まあ、自分でもちょっと分かんなかったんですけれど、でもまあ繋いでみたらすごくそれはうまくいってたんですよね。それで、あ、これは結構その面白いぞと思って、で、パーティーセブンってもともとはその自主映画で撮ろうと思ってたんですけれど、失敗しちゃったんですよね。途中でフィルムとライトがなくなっちゃって、そのアメリカのサンタフェっていうとこ行って撮ったんですけども、現地でもうライトも売ってな買いすぎてなくなっちゃって、フィルムも切れてフィルムも売ってないからも途中でやめたんですよね。でそのリベンジっていう感じで、まあサメ肌が結構ヒットしたんで、じゃあ次なんか作れって言われた時にもう、まあ、もうこれしかないっていう感じで、そのちゃんと最後まで作ろうみたいな感じでパーティーセブンを考えて作りましたね。だけどその時当時は考えてたのは覗きの部屋、これ覗きの話なんですけど、覗き部屋はなかったんですよ。単純にそのヤクザがお金を盗んでその部屋にやってきて、スラップスティックコメディみたいな感じで作ってたんですけど、まあ、それだと尺が足りないんで、じゃあ覗き部屋を作ろうっていう感じで本当に適当ですいませんね、あの映画の作り方が。それ以降はこれ以降はもうちょっとちゃんと考えて作ってるんですけど、大体そのぐらいの感じで漫画を書き足すぐらいの感じでパーティーセブンは考えてて、やっぱこれはストーリーボードがっつり書いて2、3週間で撮り終わったの、スタジオの中で 2、3週間で撮りましたね。はい。And you said of the first movies, Sharkskin Man and Party 7, you just wanted to put everything in what you wanted to tell. And with your third one, The Taste of Tea, you said, this is the movie I would like to see as an audience member. This is the movie I want to see. そうですね、そうですね。ですね、茶の味はそのサメ肌パーティー7って東北新社の中で作ったんですけれど、僕やっぱ CM 部署の人間なんで、
その CM はその間は作れないんですよ。そうすると CM 部署ってあの CM 部署のその予算このぐらい売り上げなきゃいけないみたいな目標金額があるんですよ、やっぱり部署会社だから。でもお前はもう映画作るなと、CM でこんなにオファーが来てて、その CM 作ってくれないと CM 部署はその売り上げ下がっちゃうからみたいな感じで、でも映画の部署とはまた CM 部署違って、映画の部署はまた作ろうよとか言ってくれてるんですよ。いやでもそれだとこうわけが分からなくなるから一回辞めたんですね、それで東北新社を。その映画部署の人も一回辞めたし、だからみんなで今度グラスホッパーっていうその会社を作って、作らせていただいて、そこでグラスホッパーマガジンっていうのを出してたんですけれど、でもなんかそれもこうなんかちょっとピンとこなくて、僕一回辞めたんですよ。それで辞めてまだ会社は残ってるんで、でもなんかこう映画なんかがっつりしたものを作ってないなと、そういう細かい短編はいっぱい作ったけど、それでちょっとそっからちょっと旅に出ながらですね、この絵コンテを書いてたんで、脚本も書かないで絵コンテだけ書いてって、まあイメージのデッサンとかを集めてって、それをガッチャンコして、まあ絵コンテだけシナリオないんですよ、絵コンテだけ持ってってバーンってその元いた会社に持ってってこれやろうっていう話をしたら、おうやろうっていう話になって作らせてもらったんですよ。Were you surprised by the selection at Cannes Film Festival of this movie? はい、そうですね。まあすごいあのびっくりでしたけどね、びっくりというか、なんで俺の映画関連に言われてんのかなみたいな感じで。まあでもこれはちょっとそのなんか短編小説みたいなあの雰囲気とか、あと僕今離婚してるんですけど、この当時結婚しててですね、あのいろいろそのもうちょっとまろやかになって、気持ちがまろやかになってたというか、あのなんかそういうこう優しいというか、まあそういう映画を撮りたかったっていうか、この頃の気分として。そしてやっぱなんだろうな、なんかやっぱり濃厚すぎ、サメ肌とかパーティーセムって濃厚すぎて、こう何回見てると編集しててもだんだん飽きてくるっていうのがあって、なんか編集してても飽きない映画作りたいと思ったんですよね、本当に。あの自分で見てて、あこの次のシーンが楽しみだなみたいな感じで編集したいなみたいな、そういうふうに考えていくと、なんかファミリーコメディみたいのが多分、一番なんかこう飽きないでなんかずっとやれそうだなみたいな、そして後でもこうじっくり見たいなみたいな感じの気持ちで作ったっていう作品ですかね、はい。Thank you. And then this, don't spoil it, Mr. Ishii. We're gonna screen it tonight. Funky Forest First Contact. This is your first omnibus, well, not omnibus movie, but a movie made with two other directors. はい、はい、How would you define、はい、that movie? How did you came up with this movie? はい、これはですね、三木俊一郎くんに最初は依頼が来て、ちょっと変わった映画作れないかっていう依頼が来たらしくて、ただ三木くんはネタ持ってたんですけど10分ぐらいしかなかったんで、やっぱり映画にならないと、それだとそれでもうちょっと困ったんで、石井ちゃんと兄貴助けてくれみたいな感じで、じゃあ3人でやるかみたいな話になって、まあ、そのぐらい結構適当な感じで始まったような感じ あのプロジェクトですね。でそれから3人でじゃあオムニバス、まあ、三木くんがもともと来た話で、三木くんはまあ短編2本か3本あると、あのだからじゃあ短編集にしようっていう話で、でそのあの、まあ、そういう気持ちでその短編集をこう寄り集めた、その、まあ、漫画本でもほら長いものだって思う人もいれば、短編集が好きな人もいるじゃないですか。だからそういう漫画の短編集が好きな人よみたいな感じで、まあこれ映画なんですけどに作ったって感じですかね。それで今まで、まあ、出てあのいろいろ映画作ってきたんで、まあいろんな人知ってるわけじゃないですか、役者さんとか。でその人たちを巻き込んで変なことやろうみたいな感じのプロジェクトですね、これは。Yeah, it's really great fun, isn't it? They really should see that movie tonight.ありがとうございます。Yeah. ありがとうございます。And you said Funky Forest First Contact because all three of you really were expecting to do some sequels, maybe one movie like this every year. Is this true? いやこれ本当作りたいんですけれど、やっぱりね、その
海外では本当になんかその意図を理解してくれる人いっぱいいるんですけど、日本だとなんかねそんな感じじゃないんですよね。なんかこうなんでこんなの作ったんだみたいな感じで言われることがあったりとかして、いやいいじゃんみたいな感じでやってたんですけど、その本当は個人的にはもう2も3もどんどん作りたいんですけど、やっぱそういうその観客の土壌がないというか、日本にはなんかそういうのが面白いねみたいな感じでなんか見てくんないんですよね、なんかね。だからまあ作らないんですけど2は。はい。Another thing which happened during those years 2005-2006 is you all three of you created Nice Rainbow, which is a company. Maybe a few words about this. そうですね、グラスホッパーを、僕辞めたら、ミキ君も兄貴監督も辞めて、でも会社って言ってもこれは、3人で、個々にその仕事するよりかは3人で会社作っちゃって、作った方が税金対策としていいんじゃないかって、そのスタイリストの、いつも使っやってもらってるスタイリストの方の旦那さんに言われて、おお、じゃあ会社にしようかみたいな、そのぐらいの気持ちで作った会社ですこれは。はい。深い野望は特にないっていう会社ですね。はい。All right. And what is really interesting, not many even of your hardcore fans know that with Nice Rainbow, you did actually two long features, which is Sola Soy in 2008, same year as My Darling from the Mountain, we won't mention here. And Hello Trinity in 2014. And Sola Soy is maybe more teenage movie, or a movie made for teenagers or young adults. Hello Junichi, it's really a movie for children, kids. そうです。And they're both very, very independent. Maybe just a few words about... そうです。Yes. はい、Sola Soyはですね、そのうちで3人で監督作った時に、監督その時もう 4,5 人いたんですよね。それでワークショップをやってほしいっていう、そのワークショップってその役者を育ててくれないかみたいな話がちょっと来てたんで、じゃあっていうことですごいオーディションして、10人ぐらい絞って、なんとなく、週1ぐらいでそのお芝居ってこうやったら楽しいよみたいなことをやってたんですよね。この時もう二階堂ふみとかいて、まだ中学生だったのかな。それで半年ぐらいかけて、そのみんなのお芝居がなんかこう映像向きになってきたっていうか、なんか上手になってきてよかったなと思ってたんですけど、半年で終わる前になんか映画が作りたくなったっていうか、この子たちを全員使って、なんかそれで脚本思いつきでこうまとめてたんですけど、ちょっと面白いエピソードがあって、脚本これ書いてたんですよ。で脚本を書いて朝になっちゃってて寝ちゃったんですよ。でも本当はその日、その山のあなたっていう、そのめちゃくちゃ商業映画ですよ、スマップの草薙が出てる、その舞台挨拶僕行けなかった、遅刻したんです、寝坊して、それがスポーツ新聞の一面に載ったんですよ、監督来ないみたいな感じで。そんな思い出があります。はい、そらそいは。これは結構僕好きな映画なんですけど、これキャノンだっけな、どっか新しいカメラを使ってくれみたいなこと言われて使ったんです。自主映画だからタダで貸してくれるってこと で、そしたらね、そのカメラ全然ダメで、その全然全部ピントが合ってなくて、だから セカンドのカメラだけでつないだっていう、すごい映画ですよこれ。よくつなげたなみたいな。それでもいろんな映画祭回ってますからね、これ大したもんだと思います。はい。でこっちはハロー純一の方はですね、その地震のあとですね、日本ですごい大きい地震があったんですけど、その後にちょっとなんかこうなんかできないのかなとか思って、ちょっと考えてたのが、子供、別に福島だけの話じゃなくて、子供全員一回ただで劇場に、こういう劇場ってやっぱ子供入ったことないんで、その入れない子もいたりとかするんで、小学生は全員ただでなんか見れるような映画作りたいなと思って、ただだからどうせこっちも分からないんで、だからなんかこうなんか子供が見て喜んでくれるようななんか映画作りたいなと思って、それに満島ひかりさんとかも賛同してくれて、近所の僕うちの近所に若い演出家の子が2人住んでるんですけど、その3人で一緒に作ったっていう映画ですね、これは。はい。
And what is really interesting also, you're trying new ways in the traditional Japanese industry. Meaning those two films were shown very independently, not in traditional theaters, but outside of this circuit, in very specific places, right? Right, nice. そうですね、そうですね。映画祭とか、まあ、かけたいっていう人にあげた、貸してあげたりとかみたいなスタイルですね、はい。ただその、ハロー純一の方はその具体的にそれができるかどうかも気にせず撮ってたんで、結局なんかただで見せるなんて無理だよみたいな話になっちゃって、どうしようと思った時に、これ業界の重鎮になんかちょっと相談しないとこれ収まんないなと思って、スタジオジブリの鈴木社長に相談したんですよ。これどうしたらこの僕の思いがうまくいくんでしょうねっつったら、あ、じゃあなんか東映のプロデューサーのキーさんっていうのがいいんですけど、じゃあキーを紹介してやろうとかつって、でそのキーさん経由、その東映の方の経由でなんかいろいろ声かけてもらって、まあイオンモールっていう日本に結構大きいスーパーがいっぱいあって、そこに劇場が併設されてるんですけれど、そこでかけられることになったんですよ。だからもうスタジオジブリのおかげですって感じですね、これが。そのまあ本当に小学生だけタダで見れるようになったのは、はい。Perfect. And for the real hardcore fans, if you want to see those two movies, they are not downloadable illegally and really buy the box set, which will be released very soon, made by Spectral Films in France or Third Window in the UK and worldwide. So those two films will be included in focused retrospective works of Mr. Ishii. Voilà. Don't download legally. Otherwise, other than the movies we quoted, you also did some music clips. これむちゃくちゃ面白いんですよ。これね、僕一番好きですね。これもスマップの二人です。はい。Yeah. You can find it on YouTube under the name Black Room Music Power Go Go. It's really silly. 9 minutes of pure silliness. Otherwise, you always also did some TV series, actually. This one is quite popular and famous. You did the 6th episode, I guess. Episode 6, Charade, something. 僕はこれはいろんな監督で作ってて、1本だけ作った、50分くらいかな、の作品を1本だけ作りましたね、僕。誰ですか？その1、2、2番目の右、左から2番目の彼女、長澤まさみさんっていうその女優さんなんですけれど、この長澤まさみさんが出るということで受けたっていうその作品ですね。これは僕は単純にファンだったのと、ちょっと会いたかったんで、でそこで舞子さんっていうその山のあなたっていうその僕の映画に、まあ、準主演で出てた女の子をちょっと出したんですよ。でそれでそしたらですね、そのちょっとこう謎の男が出てくるんですけど、ここにで妻夫木さんっていうその皆さん知らないと思うんですけど、日本ではすごい有名な役者さんがいましてですね、その妻夫木さんに頼んだら出るって言うんですよ。おお出るんだみたいな、そんなちょい役で出るんだって言って、よくよく聞いたらそこの舞子さんのことが好きで、後で石井さん舞子さん紹介してくれませんかみたいなこと言われてまあ何それみたいなでそれでまあその打ち上げのがあるわけですよ。ドラマが終わって打ち上げがあって、まあその中でもまあ妻夫木さんっていうのは一番有名な人ですよ。ちょい役だったんですけど、普通はそんなの出ないみたいな。で打ち上げあるじゃないですか。で居酒屋に行くんですよ。一番最初に来てるんですよ、妻夫木さんが。でその舞子さんをだから紹介してあげて、隣に座らせてあげて、まあわーって盛り上がって、結局その2人ね結婚したんですよ。で子供が生まれてみたいな感じで、だからそう僕は良かったですね。でこの作品はねそんなに僕は好きじゃないんですよ、そんなにまあテレビですからね、テレビ局から頼まれた仕事なんで、まあ、ただ長澤まさみが僕は好きだったんで受けたっていう、そういう仕事ですこれは。Thank you for sharing this nice story. And you also did some short movies. My question is actually, are you really interested in any kind of movie? I mean, you've done animation, you've made a long film feature, you did TV, you did music clip.
Do you really want to film everywhere to try out everything? そうですね。多分落ち着きがないんですよね、僕は。いろいろやりたいというのはありますね。もし機会があればっていう。ストレスがない状態でいろいろやれるのが好きなんですよね。だからまあ CM はもうストレスだらけなんで、短編でやってくれって言われたら、まあお金なければまあお金ないなりにやりましょうみたいな感じで、だこれは最初ギャラなかった、僕ゼロでやったんですけど、ゼロはダメでしょうみたいな話になって、後からなくれたっていう作品ですね、これちょっとなギャラ。はい、だすごい思い出深いですよ、これはすごい。Perfect. We get to the first, last and final part, animation. Here we see the really typical animation films, Helen Bones, Kill Bill, the animation sequence, Trava Fist Planet and Red Line. But if we watch really in focus, we can see that even in the more traditional fiction features, you put a lot of animation. I guess you're a real animation lover. And let's have a quick overview about animation in your films. First of all, storyboards. You mentioned it already earlier, but you do a lot of storyboards for all your works, which is not very usual in Japan, actually. 作ります。日本ではあまりそのストーリーボード作ってる人はいないとは思うんですけど、まあもちろんコマーシャルでは絶対にストーリーボード書くので、もうその延長で、まあ、コマーシャル15秒30秒ですけど、その延長で2時間書くみたいな感じでやってますね、ストーリーボードは。まあ、スタッフが一緒なんで、照明、撮影、衣装、スタイリスト、まあ、みんな CM のやってる人と一緒なんで、その彼らはみんなずっとストーリーボードでやってるんで、ストーリーボードがないってできないんですよね、皆さん。でも僕も書きたいっていうのもあって、内容をもより深く知り、僕が知るには僕が書くのが一番なんですよ。そうするといろんなスタッフ の質問を返せるんで、僕が知ってればその状況とか、そのキャラクターがこんな人だとかという意味で、僕が一回その全体をちゃんとこう、単純に僕すぐ忘れちゃうんですよ。何でもすぐ忘れるんで、自分の書いた脚本のセリフもすぐ忘れるんですよ。なんで絵までちゃんと書いて、その絵コンテとして持っとけば、なんとなくこう覚えておけるみたいな、そういうのでストーリーボードは絶対書いてますね。あとやっぱりその日本映画だと、そのやっぱりこうどこで撮ろうかみたいな悩んでる時間がないんですよね、予算的には。だからもうここで撮ります、でここしか撮らないんで、ここだけライティングしてくださいみたいな感じでいかないと撮り終わらないんで、絶対にストーリーボードを書いてます、はい、こういうキャラクターデザインですね、はい。Quelques croquis, et notamment pour Red Line, a lot of work for Red Line you did on the storyboard. Perfect. Thank you. Other question I asked myself, manga adaptations. So you made especially your first movie from manga. Was it something you told a little bit already, but did you have more confidence to adapt a manga adaptation because you're so attracted to animation, or was it just a coincidence that you started from manga to film? そうですね、まあ偶然ではあるんですけれども、この形で良かったなと今はすごく思っておりますね。まあでもほら、偶然はないって言うじゃないですか。なんでだから、なんだろう、こういう運命だったんじゃないかって気がしますね。はい。Okay. And actually, this is the original manga of Sharkskin Man. Yes.And how much inspiration you took out of the original work? Because you said you added two characters, you changed some situations, but still, how trustful did you want to remain with the original work and then put your own touch? 全体的な流れは、大体その漫画をベースにしてます。だけどそこに出てくる、その登場するキャラクターとかは多分全部書いてますね。で、新たにキャラクター作って、まあそれはさっき言ったように尺の問題で、漫画一冊ぐらいだと大体どのくらいだろうな、大体まあ 4,50 分とか60分だったらちょっと長いかなぐらいな感じなんですよね。で、まあ、それだとその映画にはならないんで、それでまあ増やしていったと。あとは僕が増やしたいっていうのもあったんですよね。そのオリジナルのキャラクターを作りたいっていうのもあって、
まあ、そういういろんな実験がこの漫画だとちょっと足りないところを足すという名目で僕が好きなことをやれるぞみたいな、そういう素材としてすごいいいなと思ってこの作品を選んだんですよね。あ、これはスマグラですね。スマグラの原作ですね。This is Smuggler, a movie made in 2011. For, it's quite a big budget for Warner Brothers. Yeah. A very dark adaptation, actually. Very dark, very different from the first manga adaptation. そうです、そうです。これがつまびくん、これがつまびくんですね。このセンターの人が。舞子さんと結婚した方です。これはこのスマグラーは、これレッドラインって、この前にレッドライン作ってたんですけど、レッドラインが7年かかって作るのに、もうそれで僕その、まあ最初は監督だったら一番楽だったのかもしれないけど、調整役に回っちゃったんですね。小池くんを監督にして、あのその音響の監督はその僕がやりますみたいな感じでそのやったんですけども、みんななんかこう凝りすぎたりとか自己主張が強い人たちばっかりをこうまとめなきゃいけなくて、それがもう7年かかって鬱になっちゃったんですよ。でも仕事したくないみたいな感じの時に、この仕事なんか妻夫木さんの事務所からなんか作ってもらえませんかみたいな話が来て、ちょっと勘弁してほしいんだけどなと思いながら、でもまあこういうチャンスってあんまないんだよなとか思いながら、そのじゃあスマグラーだったらみたいな、このスマグラーって原作一冊で終わってる、やっぱりサマメ肌みたいな本で、まあ映画にしやすそうっていうことで、あのいろんな人がやろうとしてたけど、やっぱり やれなかったっていう、なんか変なその原作だったんですけど、ただその背骨っていう殺し屋がここに出てくるんですけど、それがすごい好きで、この殺し屋なんですけど、ヌンチャクで人を殺すんですけれど、この人をのところだけだったらちょっと鬱でも描けるかなみたいな感じで、この人の殺戮シーンのストーリーボードから描いてって、そのアクションだけ描いてって、あとこう適当なところはもう大体な感じで描いてって終わらせたっていう、その映画ですね、これは。ただこれもそのテレビなんですよね、もともとそのメインでその資本で乗っかってきた会社が、だからすごくめちゃくちゃなんか直されましたね、そのあのもうちょっとソフトにしてくれみたいな感じで、だからなんかこうやりきれてはいないですね、これは。その僕の中ではそんなに、でも好きな映画なんですけれど、その商業的な意味でいろんなこう横やりがガンガンと入ってきたっていう、結構ショックだったっていうか、そういうその横やりが入ってきたのがショックだった映画ですね。ただまあなるべくやりたいことはやろうと思って、あの気持ちは入れましたけどね、はい。Perfect, thank you. Animation takes also a very important place in your movies. This is a still of the opening weekends of Sharkskin Man, and that's your drawing. Yes, 僕が描きましたね。And in almost all your, especially first fiction features, there is some kind of animation, even Hello Junichi, there's and very different actually. Why this importance of putting animation within the fiction features? それはね、僕が単純に好きで、入れたかったからっていう、それだけなんですよね。なんか理由つければなんかあると思うんですけど、正直に言うと単純に僕が書きたくて入れたかったからっていう、それだけなんですよ本当は。はい。Okay. And another part is all animation is not done by you. Like in Funky Forest, we have some animation from Sushio. Yeah, so this is not work which is included, and also from Takeshi Koike, who did this crazy dance sequence for Funky Forest. And this starts actually very important. We lack time, so you didn't see anything but just happened here, right? And this one either, even if you want to hear about it, Takeshi Koike. Ah, so it's Koike さんですね。天才ですよ。この人天才ですよ。本当に。アフロ侍の PV っていうのがあるんですけど、一度皆さん見てほしいんですけど、アフロ侍、まあ映画もまあまあ面白いんですけど、PV は小池さんが全部書いてて、むちゃくちゃいいんですよ。でそれを見て、やっぱこの人と組まなきゃダメだと思って、それからパーティーセブンとかね、レッドラインとかをいきなり頼み出したみたいな感じですね。はい。この人はすごいですよ、本当に。Yes. Start there. Very short, but just to remind, and if some of you haven't seen it, this was Party 7.
まあ、滑らかなバージョンが見たい人はあの YouTube でさ。Just to tell us about the collaboration. How did you meet? How did you came up with the idea for Party 7? How strong is your collaboration? はい。ですね、これどっちが先だったかな。まあ、そのParty 7、あのサメ肌の時にも一回小池さんにはちょっと打診してたんですけれど、その忙しいから無理みたいな感じで、まあ、それで僕が書いたんですけど、サメ肌の時のそのアニメーションは。でパーティー7をやっていいよっていう風になった時に、最初にその小池さんがいるアニメの会社に連絡して、今度はできるかみたいなこと言ったら、今度はできるよみたいな感じ でそれについては何が必要みたいな感じだったら、やっぱ衣装とかあのキャラクターが決まってたり、いやその役者が決まってたりとか、あの設定絵コンテは石井さんが書いてくださいみたいな感じで、その条件が組めばいいですよみたいな感じで、まあ予算もちょっとパーティー7の方はあったんで、それからそのがっつり2人でそのオープニングに関してはやれる、あのそこからがっつり組むようになりましたね。あのはい。And a very very fruitful collaboration, well almost, with Trava, Fist Planet. That's a quite very important collaboration, very well done, but it never worked out.You wanted it as a project to start for a TV series, but it did not happen. But it really led both of you to Red Lion, which will be shown tonight. And actually, two of the characters of Trava are in the Red Lion. Ah, 入ってます、入ってます、入ってます。マニアックですね。そうですね、トラバっていうのをその後そのあとグラスホッパーっていう会社に入った話をしましたよね。そのグラスホッパーに行った時にいろんな短編を作ってる中で、トラバっていうその、短編アニメの連続シリーズものを、小池さんと一緒にやることになって、その時は僕が監督で、シナリオなしです。脚本あの絵コンテだけ書いて、あの小池さんに渡して、そしたら小池さんがまたその僕の絵コンテをもとに違う絵コンテ、違うっていうかさらに細かい絵コンテを描くみたいな感じ でそれからその作品を作るみたいな流れがすごくうまくいったんですよね。なんかすごいスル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 と描けるようになって、それで話も結構面白かったし、なんかあの続きも作りたかったんだけど、そのまあちょっと作れない感じになっちゃって、この2人が主人公だったんですけど、でレッドラインがをやろうっていうことになった時に、そのやっぱトラバーと新海っていうキャラクターが好きだったんで、まあでもそのこのレッドラインではあの主役ではないですけれど、あのちらっとでも出したいなっていうことで出せて、良かったなっていうあの作品です。はい。All right. We don't tell more about Red Line. If you want to see a really crazy animation movie and incredible to see the genius of Takeshi Koike, please come and see the Red Line tonight. It's incredible. I just wonder about the collaboration since then, actually. You're still working together, and actually, Takeshi, he did Lupin the Third. やってます。今やってるのはこれですね。このルパンザサードの、これもシリーズで、これも一応劇場でかかってるんですよ、毎回毎回。あの45分なんですけど、1本目。この次元大輔の墓標っていうのが、その1本目の、その、これアダルトシリーズって言われてましてですね、18禁なんですよ。あの殺戮シーンとかがすごいリアルに書きすぎちゃってて、子供が見れないルパン三世なんですけれど、この次元大輔の墓標っていう、そのこれのそのルパン三世っていうのはもともと昔から日本にあるアニメなんですけど、この敵を考えてくれっていう話をされて、敵と内容を考えて、その小池さんが監督やるみたいな感じで、今5本目を作ってますね。これが1本目なんですけれど、1本2年かかるんですよ、45分の作品が。すごいですよ、これ。これは本当に面白いんで、見れる機会があったら見てください。特に次元大輔の墓標は本当に面白いです。あのスナイパーの話です、これは。Perfect. Will do. We are lacking time, and especially I want to open up to your question, actually. So that was really quick overview. Just one last bonus we might show. Technique, it's a little bit more difficult. Are you ready? Yes. So I do nothing, right? You just launch it?
You're launching it. Thank you, Boo. You're the genius here. Mr. Ishii, yes. Could you imagine this sequence in the Théâtre de Passage or in the open air of the NIF? You did this, but it only lasts 5 minutes. You did it in 2015 for Gamera's 50th anniversary, and you never did the long feature we wanted here in Neuchâtel. Can you make it to happening? やれないんですよ。これね、角川とめちゃくちゃ喧嘩しましてですね、大喧嘩ですよ。だこれ見たいじゃないですか。僕だって見たいですよ。僕だって見たいですよ、このクオリティで。で、絵コンテ書いたんですよ。絵コンテ書いてる最中ですよ。絵コンテしかも友永さんが書いてたんで、友永さんって皆さん今説明しますけど、宮崎さんの最初の映画のカリオストロの城ってあるじゃないですか。カリオストロの城でフィアットの車のアニメ描いたのが友永さんですよ。で、友永さんにコンテ書いてもらったにもかかわらず、金がかかりすぎるとか言われて、ダメだみたいなこと言われて、で、その CG を もうちょっとチープでいいとか言われたりとかして、ふざけんなよって話になって、だからこの予告編見た人の気持ちは考えないのかって言ったら、いや、それは考えなくていいみたいなこと言われて、いや、そうこの会社とはやれないと思って降りたんですよね、それで。降りてよかったと思いますよ、だから。はい。If we do a petition, can we get it? Crowdfunding. Oh, crowdfunding, ね。だけど、キャラクターの権利は、これキャラクター僕が全部考えたんですよ、CG用で。だけどキャラクターの権利、角川が持ってるんですよ。なんか無理なんですよね。これ CG でやるっていうことで、これ、安野さんもシンゴジラ作ったじゃないですか。安野さんがシンゴジラ作る前に僕らもう打ち合わせしてたんですよ。今度特撮やるんだったら CG がいいよねみたいな話をして、で安野さんシンゴジラ作って、僕もあんな感じで作りたかったんですけど、ダメよ、金かけちゃダメみたいな感じで、もっといいんだ、もっとチープでみたいなこと言われてやってらんないよこの人たちと思ってで降りました。降りてよかったです。はい。All right, that was the last question. We know that Ishii was really pissed off. That's the perfect timing to open up to your questions because it's the best questions. Thank you so much having answered. Yeah, yeah. The audiences have the best questions in the world in Neuchâtel. Here we go. Bonjour. Donc hier soir, j'ai eu vraiment le grand plaisir de voir The Taste of Tea. J'ai été beaucoup touchée, j'ai trouvé vraiment brillant, merci beaucoup. Ma question est plutôt ciblée par rapport à Shark Skin Man, qui est vraiment un autre style, qui n'a rien à voir. Et puis en fait, je me suis posé une question, est-ce que vous aviez une limite dans le domaine du ridicule et de l'absurde ? Où vous aviez un plafond, où vous êtes dit il y a quand même un équilibre à faire, où vous avez vraiment lâché, tout lâché, et puis laissé libre cours au ridicule et à tout ce qui pouvait arriver. Oh. Arigato.
難しい質問だな。どうやって答えたらいいんだろうな。あ、まあまあ、あの表現が違うっていうことですよね。あの、どう答えればいいんだろうな。もう一回質問、端的に言うと どんな何が聞きたいんですかね。サメ肌と昨日見たそのチャネアンジュンの違いが聞きたいのかな。そのどうなんでしょう。どうなんだろう。ちょっと待って、これから今あの止まってるんでちょっと分かんないんですけど、あの、どこまでやっていいかを、c'est la traduction en japonais évidemment, il n'est pas en train de bugger. Ah, はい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 。あ、一応その自分の中の制限はありますよ。その制限は、これ以上はダメだなとか、ここまでやっていいんじゃないかみたいな、そういう制限、あの、気持ちは持ちながら書いてます。だからそれはもう、あの、絵コンテっていうか、あの、ストーリーボードを書く中で大体イメージができるっていうか、まあ、派手なのも書くんですよ。派手なのも書いて、でもこれやりすぎだなみたいな感じでちょっと抑えたりとかみたいな感じで、まあ、そんな感じでそのバランスを作っております。大丈夫でしょうかこれで。Est-ce que ça vous va? Yeah, très bien. Thank you. Another question?Please raise your hand so we can try to see you. There's one there. So shy. Please raise it very high so we can see you. Thank you. Thank you.日本語で頑張ってみますけど、私は日本で映画監督になりたいんですけど。ああ、なってください。ありがとうございます。アドバイスとかありませんか？ん？アドバイスとかありませんか？アルバイト？アルバイのアドバイスを。あ、アドバイスね、アドバイスね、アドバイスね、アドバイス。アドバイスはですね、どんな映画が作りたいんですか？あの、なんかちょっと悲しい映画みたいな、なんか。なんとなくもう内容はあるんですか？そうそうそう。ああ、そしたら一回ね、作ってみたらいいと思いますよ。あの、簡単な、多分、うん、あの、例えば iPhone とかでもいいと思うし、うん、なんか一回簡単に なんとなく撮ってみて、うん、まあそんなにうまくいかないと思うんですよ最初は。でもなんでうまくいかなかったのか、あの、分かると思うんですよ一回撮っとけば。ここが短いのかなとか、うん、でそれで、あの、一回そのうまくいくまでなんとなくそこ追求して短編みたいのを作っていけば、一回もう勉強するというよりかは一回作っちゃった方が勉強になるんで、そちらをお勧めします僕は。はい、ありがとうございます。 Il fait it's very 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 hot here, and there was some sign that we maybe can continue some questions just outside so nobody will faint, and if you're too shy to ask a question inside, we will go outside just in the hall and finish with the questions. Yes, yes. Mr. Ishii, thank you so very, yeah, thank you so very much. Thank you very much. Thank you very much. Merci infiniment pour les traductrices, évidemment, à la technique et à tous les volontaires, les bénévoles ici. Merci à vous, chers publics, chers spectatrices, spectateurs, et au plaisir de vous revoir peut-être pour Redline et Funky Forest ou toutes les autres séances. Profitez du NIF, on vous aime.